Le soleil disparu rayonne sur la mer. Le navire propage un remous d'émeraude. Le sable garde emprunt le rampement du verre. Ève est nue, et derrière Ève, le serpent rôde. Déjà l'étoile errante éclaire d'autres cieux, quand son sillage encore nous éblouit les yeux. Le soir, l'ombre de l'arbre est plus longue que l'arbre. La source élargie dans le ruisseau. Le marbre jette au vent son manteau de lierre souple et noir. La douleur sur un sein meurtri berce l'espoir. Le volupté nourrit pour fille la tristesse. Et la femme qui marche, harmonieuse, laisse après elle un sillon d'amour et de parfum. Ainsi tout se survit dans un écho, dans un reflet ou dans une ombre, hélas, quand l'homme est seul, à ne pas rayonner à travers son linceul. L'aigle agile du temps obscurcit sa pensée, d'une heure et de l'instant par une autre effacée. Et ses rêves, au cœur des races qui viendront, ne feront même pas le bruit lointain que font les chutes de cailloux dans l'eau d'un puits profond. Aussi, lorsque, épuisant nos âmes inquiètes, nous, les plus douloureux des hommes, les poètes, les doigts entrelacés sur le front, nous songeons que les élans plaintifs de nos cœurs vers la gloire tariront comme l'eau qui pleure entre les joncs, que nos livres détruits pleuvront en cendres noires sur la terre féconde et les bois toujours verts, que le temps laissera mourir dans sa mémoire le son de plus en plus affaibli de nos vers. Alors le spectre amer du doute nous visite, la stance suspendue à notre plume hésite, et, devant la croisée ouverte sur le ciel, dont l'azur sans écho nous dicte le silence, nous mêlons nos sanglots au soupir fraternel que forme le feuillage ému qui se balance dans l'ombre des jardins profonds, obscurément. Le vent fait palpiter au bord de la fenêtre nos strophes où le sens dans les mots s'enchevêtre, qu'il les balaie au loin pour que notre tourment sublime n'aille pas divertir un moment l'ennui d'un siècle impur en qui rien ne réveille l'intérieur écho de la divinité. Tel, chanteur inutile à l'époque trop vieille, le poète, pesant enfin sa vanité, prie et pleure, le cœur gonflé comme une voile, jusqu'à l'heure où, baignant les toits de la cité, l'aube naissante éteint l'étoile après l'étoile.